Hello. Mangboi. Oi. Tu hi, ati phone lai ta hi ana. Tuni lha chu Jeremiah khu Bible chang ngai ta thamun na thu chang khat a hol in tin ei sim san te mang ga sim na cha chong kipan in tin. Ta chu hita sei chu. A ko ho hung lou vang chu, amo a hung lou ta ta ji chun na. A kiko ho a hung lou phat hin. Nu nao chapang le meithai hon kap pumin ei bia louvin na. Hoilang ka suh diu tam tin a kap uvin. A tahsan a hung um ta jeh le, nu nao chapang ho kana jeh a chu ken ka kija mo sa thei ta pon. Tia, ka den lungmon um dan dan chu. Tu hin ei kova a kap ma, a ding lha jing in na, an ne lou ti don louvin nu nao chapang hon kei ei ko ta ve. Ka ko ho hung lou jeh chun, a pu nauvin nasatah in kei komin le bia louvin, ken amaho kana sang lou thei ka hi pon, a tao nau ka san ding. Ahivang ka kova hung lou ho chu ding jou lou diu ahi. Henge, kipa um e. Hanu, ka den, ga sei o, ta mot banga nu te tao khom na ma hong chan in do o, a ta chan sei o, jou ting le, a Pathen u hin, chin khulam te ni thusei a jou ve a ti diu ahi, a ti va khu le pan gam u ta chu mi hi le thang tom gam he nam. Ai, Pathen chu eiho vaihop tabang hi, a kisih nau, a kana o chu hin a thong jing in ka ngai ngam poi. Hiche Pathen chu hi, Pathen loupi ahi na. Ati chu nu te ho, lungmon na ding hetsahna jama, ka sin jing ka pana, lungleng lauvin tauvin e. Ahi chu kiko ho hung hi jong le, nu nao chapang meithai ho kana chu Pathen a san ding ahi na. Hichu tu pung 4 chan a kinga kinem hi a, tu chu thu chu hung um e. Henge, kipa. A sei lai ta hin khonung um vale. Henge.